No nii sõbrad, alustame kohe kõige tähtsamaga. Homme on Eesti Laul. Natuke veider jah, et me siis täna siis reedel tuleb video välja. Aga ei ole midagi teha. Vahepeal tuleb vangerdusi teha. Homme siis Eesti Laul 21.30 hakkab. Mina ja Grete Pai oleme seal. Me võistleme. Ja minu jaoks see tähendaks kõike, kui te hääletaksite ka homme minu poolt. Nad hääletame. Ma lihtsalt igaks juhuks mainin, et homme 21.30 oleme meie siis Paiaga oleme ETV otse-eetris ja me teeme muidugi siin kanalil laivi, kus siis võib-olla natuke enne 9 ma pean seal majas olema. Ilmselt kell 8 alustame, ma arvan. Võib-olla isegi natuke varem. Eks me otsustame veel. Me räägime veits, siis mina lähen ETV Maja, Robinile tulevad siia mõned külalised. Siis ma käin ära, olen seal ära, tulen tagasi, räägime juttu, muljetame, nii et kindlasti joiniga laiviga ka. Ma ei tea, kas muidugi Eesti Laulul sealt nagu otse saab vaadata neid asju. Ma lihtsalt loodan seda, et kui sa juhuslikult ei peaks edasi saama, eksjane, siis võib juhtuda see, et kui sa tuled siia, seda ühtegi sõna rääkida, sa oled nii kettas ju. Mõtle, kui sa hakkad karjuma siin laivis siis ju. Ja sa oled rahulik olla või? Ära trigerda mind juba. Ma olen kohe kettas. Hääletage palun, ta poolt juba kettas. Aga ühesõnaga Eesti Laul homme siis ETV-s, siin teeme laivi, nii et kindlasti joiniga. Ja siis veel üks asi, täna on siis Musta reede puhul siis teeme, kui ma arvan kell 5 umbes läheb see video siis üles, teeme niimoodi, et umbes kuni kella 9 teeme väga mertsi kõige suurema soodustuse -50. Nii et kella 9 teil on aega seda mertsi soetada -50-ga, nii et palun väga nautige Musta reedet. Aga sõbrad, enne veel, kui nüüd lähete viimasesse videosse tagasi, siis te soovisite, või teie soovisite, Andrei soovis, et tema saaks siis aasta bängeri tiitli. Nice. Just lauluga. Ja Andrei, siinkohal ma lahkun korraks. No see oli siis eelmises videos, kui sa ei ole Aset and Chill videot näinud, siis palun mine vaata. Aga ma tõesti tea, mida Robin praegu korraldab. See selline bänger nimega Mõtete poisike. Ja kui see ei võida siis mingisuguse tiitli see aasta, kui see ei võida mitte midagi, ma siin olen kettas. See oli Facebooki kommentite pealt tehtud. Mõtete poisike, see pigem on siisutu. Mis asi või kes, see selline sisulooja on. Sõbrad, enne kui ma ütlen midagi, siis ma näitan teile. Aasta bänger tiitel on siin. Super. Aga enne veel tahaksime tänada Anna-Liisa Keskküla, kes saatis meile endast väikse pildikese. Ütles, me oleme väga lahedad, vaatame videoid, tegi meile väikse kingituse. Aga nüüd on käes nominentide aeg. Hea stuudiopublikum, lugupeetud televaatajad. Käes on aeg, kus tuleb välja kuulutada aasta bängeri tiitel. Nominendid on Beatrice Ullalla. Sellest ma plaksutan ka. Nominent number 2. Beatrice Õnne vahel. Kas Beatrice? Ära sega saatejuhti. Okei, sorry. Nominent number 3. Andrei Sevakin, Mõttetu poisike. See on aus laul. Ja võitja on Andrei Sevakin ja Mõttetu poisike. Palun! Mõttetu poisike. Palju õnne, sõber. Palju õnne, sõber. See on kaunis. Anna-Liisa on pannud välja sulle, nagu te näete, auhinda. See on väga kaunis. Aasta bänger, Mõttetu poisike. See on väga kaunis. See läheb kohe sinna podcasti setupi peale. See on aus. Te olete Beatrice, sorry. Get wrecked. Kui täägi mind oleks seal kategoorias on, siis poleks variante. Enne kui ma üldse hakkasin neid nominente valima, siis ma vaatasin, et täägi mind oleks väga suur kandidaat, aga see tuli 2020 aasta juunis, juulis, seega sorry, see ei kvalifitseeri. Aga ma arvan, et see võib ikka sobida sinna kategoorias. Väga armas. Aitäh. Mõttetu poisik on täiesti bänger, mul ei ole midagi öelda. Aitäh, Anna-Liisa, sulle selle kingitusest. Paneme selle siia ilusti seisma tänaseks videoks. Siia nurka. Oled sa õnnelik? Ma ei teadnud seda enne, kui me siia tulime, mõtlesin, me peame käima paki automaadist läbi, oli mingi, miks me peame minema, siis pärast näed, ma ei saa rääkida. Lõpuks ma võitsin käisi midagi muusikalises mõttes. Eesti Laul veel ees. Aus, no. Eesti Laul on ees, jah. Sõbrad, 21.30, homme. See on päris lahe tegelikult. See on päris lahe, ma isegi ei oska, ma viits edasi minna, lõpetan video siin kohal ära. Nägemist, aitäh, et vaatasid, tšau, pakk. Aga Armastus Vanev part 8, eelmises videos siis Reispass tuli mängu. Ja, ta oli mõtlev. Ta sai ikka rõvedalt teilt puid nagu, no me ka ikka väga nagu ei olnud impressed. Äkki ta nüüd parandab. Vaata Robin, kui ma eelmine kord ütlesin ka, et ma ei usu. Sa oled jälle sellest asendist saada. Ma lähen varsti, ma arvan sellest saada, ma juba võtan vaikselt.
aga jah, reispass tuli, Sanka andis Liina osas alla ja nii lihtne oligi. Ühesõnaga part 8, vaatame, 2 episoodi jäänud. Muidugi ma ei tea, mis seal laiviga või seal tuleb, mis on laivis vaata see hääletamine. Ma ei tea, kuidas see viimane episood tuleb. Mul pole õrna aeg, kuidas me teeme. Ei ole absoluutselt mingit varianti ka, et meile ei spoilitaks seda. Jaa, see on halb, see on väga näesti. Ehk siis, ma ei tea, mis me teeme selle viimase episoodi. Aga praegu meil on part 8, nii et mis seal ikka paneme selle asja käima. Kuule mõtle, kui me teeme, ütleme, et kui see laivis on, mingi päeval neil, nemad teevad kõimist seda laivis on. Mõtle, kui meil on nagu rohkem vaatajaid, kui neil samal ajal hääletuse hääl. Sest noh, see rahvas on kohal, midagi ei ole teha. Väga aus rahvas on. Aga paneme siis käima, vaatame, mis siin siis part 8 meile pakub. Selle aastane suvi jääb kauaks meelde kui viimast aastate üks kuumimaid. Aga kuumad ei ole mitte ainult ilmad, vaid ka suhted siin Viljandimaal Kõrt-Pärtli talus Armastuse malevas. Kaameratöö ideaalne. Ideaalne kaameratöö. Brigitta Raalt kõnnib su. Kas seal ei ole mingit seda kere asja, mis on ümber? Stabilisaator. No, tundub, et ei ole. Sander, Karl ja Liina. Nii, me vaatasime Kermoga tehtud tööd üle. Teie saite kõige madalama skoori. Ja mul on üks pisut ebameeldiv töö vaja ära teha. Meil on WC majakene natuke täis läinud. See on vaja korda teha. Sander, kuna sina tegid eile kõige rohkem tööd, samal ajal kui Karl ja Liina nautisid kohtingut, siis Karl, see on sinu töö ülesanne tänaseks. Aga tema, miks Liina ei või teha? Äkki me saame koos teha? Okei, muidu oleks öelnud, et ainult Karl teeb seda, aga kui sa nii lahkesti kutsud Liina kaasa, siis... Nii imeline, aitäh sulle. Nii. Jou! I like it. Hea mees sul. Aga siis ta veel tiris Liina ka kaasa. Aastat parim oli, mul läks päev nii heaks lihtsalt laksust. Meil on minut aega sees ja mul juba asend sees. Just reispassi pärast. Eks siis öeldaks, et Karl, mine sita koristama. Miks naine seda ei tee? Miks Liina ei tee seda? Brigitta oli ka mingi wow. Ja Brigitta oli täiesti nagu, ta oli šokeeritud, ta oli mingi seda poleks nüüd küll osanud oodata. Liina, mine kaasa, siis vist, Liina oli väga õnnelik ka sellel. Seda aru, mul kõige rohkem naerema on see, et Liina küsis reispassilt, jõu, tundud veits fuckboy, aga ei tea, vaata, ka reispassi mingi, ma ei ole, silitab samal ajal. Tean, et sulle meeldib teine tüdruk, vaata, Angele. Ta palus veel Laurat oma kärge ja siis Liina tuleb mingi, pohhui, tule siis sina. Ma ei ole fuckboy, ausalt ma ei ole. Ja siis kutsub veel sitaga koristama. Superline, sul on vedanud. Tahaks sital käia ennem. Pane üks värske meile. Stepan on nii nagu värge täis, tüüp läheb, paneb normaalselt basuuka huuga. Sooja sinna vaata nagu. Sikse mõnusa aroomiga ka ikka neile, et saaksid koristada ka ikka seal. Aga sa oled tähelepanu, nagu viimasel ajal ka, vaata me rääkisime sellest ka korraks, et Stepan on nagu jube, nagu kuidagi suureks läinud. Kuidagi julgemaks läinud, jah. Et ta on ka seda nagu kuidagi päris palju juba seal. Nüüd mitte, et vähe see juba haiseks seal, ta läheb lisab veel seda maitsikust juurde sinna. Et siis Liina ja Karl saaks siis nagu sita sees seal, kui ta midagi sonkida. Saagi koos sitta lihtsalt. Ilus. Liina on selles mõttes, ta on tore tüdruk. See meeldib mulle ühe rohkem. Ta on siuke hea varuvariant. Tal ei ole kuhugi minna selles suhtes. Ei, selles mõttes on ta ju selles mõttes reispass päris läbi selle praegu. Linnal ei ole tõesti kuskile minna. Peale võib-olla siis, kui ta peaks valima kellegi teisel lõpus, vaata, nüüd tal nagu ei ole kuskile pääsu reispassist. Reispass on imeline mees. Saadab naist sita rookima, veel seda puhastama ka seal harjaga. Et kuigi talle antis ülesanne, siis tal on delegeerimisoskus on olemas. Ja siis ütleb, et ta on varuvariant ka. Kusjuures Liina sai ka päris korralikult kuid eelmine video. Te kõik elasite mulle selle Liina nii-öelda teidile viimisega kaasa. Väga palju kirjutasid mulle, et Robin, et ära muretse, ma võin ise tulla. Marilis kirjutas seda. Marilis kirjutas ka. Et see kommentaari eelmise videos, et võib meid Dubais võib teidile. Seega on safe. Jah, aga Liina sai ka korralikult puid. Te ei alastanud ka talle. Kuule, aga siis viimased jõupingutused, paar päeva jäänud on ja teeme ära. Haiguslehte, Ei saa. Jaan ja Mari-Liis hakkavad siis seekord teist kihti ka siin värvi seina võõpama. Liina, kuidas läheb? Või sa mossitad? Teie akrüülite laeserva ära. Siis ta juba tegi nägusid. Mingi printsess on. See on kõik.
ei ole. Kas sina nagu ei mossitaks, kui sinu paariline peaks olema ehitusel Racepace või? Sest ta ei tee mitte sitta. Ma oleks Liina asemel mossitanud küll, jah. Selles mõttes, Kermolt oli aus küsimus. Kermo küsis ka seda niimoodi. Liina, no, kuidas siis sul? Liina juba hakkas silmi pöörita mingi. Fucking Racepace. Aga reaalselt ma lihtsalt mõtlen, et ma kuulaks mingit, vaata Kermol on nii rahustav hääl, oled tähele? Nagu reaalselt ma kuulaks mingi Kermo võiks mingi audiopuuke mingi sisse lugeda, vaata ma kuulaks rahulik enne magaminekut, vaata midagi nagu siuke Kermo siukest rahustav unejuttu, vaata. Nii mõnus on teda kuulata emarajal, ma ei tea, kas olen ainuke, aga... Aknad saabusid! Juba tulen! Kolmiku töö on üks päeva keerukamaid. Võin tervele Eestile aknad ette panna. Ütle, kes kõik aknad ära tassib rahvale. Praegu tundub, et Stepan ikka. Stepan võttis selle, ma olen nii fucking tugev, võttis selle üle, vaata. Tegutsen ise ka ehitussektoris ja siis meil on seal sellised tegelased, kes kannavad materjale, lammutavad, siuksed väga tagasihoidlikud tööd. Neid me kutsume kantossideks. Aga vaata siis, kui on tegu sellise tegelase nagu Karliga, neid kohtab pähe, aga nendele on vastav nimetus ka, nende nimi on Mäkendossid. Mäkendoss sellepärast, et vaata kandoss ja M-ees on megakandoss. See vanem on suht naljakas koht, jah. Siin tehakse tasuta tööd ja võetakse päris tõsiselt seda. Minu meelest võiks nagu palju chillimalt ja mind väga ei motiveeri küll mingisugust liivapaberit kätte võtma. Kui nagu tööd ei tee, siis reaalselt hakkab niimoodi puid saama. Sinna tuleb tuut vahele. See Karl on Karl. Võtta. Sa olid nii tubli. Sa võid puhkama ära minna. Karl lähebki. Kuhu? Ei tea, aga tööplatsil teda näha ei ole. Sander oli ka täna ülutavalt normaalne. Minuga suhtleb ta normaalselt. Saime siis aknalistud paigaldatud, aknad saime ette pandud ja siis ma aitasin teisi. Ainus, keda tööd tegemas ei näe, on Karl. Ja see ilmselgelt ei meeldi juba pikalt rüganud teistele malevlastele. Kõik teavad, et nii kaua kui Karl on saates, konkureerib ta ka auhinna rahale ning mitte keegi ei jäta kasutamata võimalust lasta lendu mõni terav torge. Karl, et see on väga armas, et sa oled ilus, sest et sa oled väga rumal. Muidu oleks ka normaalne kombo, kole ja rumal. Natuke ajab närvi ka. Palun, ära ole nisanäpp, aga sa ei õpeta ju vanale koerale uusi trikke ju. Tõru, kui Marilis juba kettasse läheb, siis on ikka pahasti. Marilis on kõige rahulikum tüdruk praegu siit. Süke kõige mõistlikum, kõige chillim, kõige rahulikum. Ta asjadest õigesti aru, aga kui ta kettasse läheb, siis on ikka psioon. Ei no Racepace lihtsalt chillib reaalselt. Ta tuli puhkama siia reaalselt. Sul on eesmärk see maja, ma ei tea, kui see oli 2 nädalaga valmis saada. Racepace ütles, et võiks nagu natuke chillimalt võtta. 2 päeva jäänud, võtame chillilt. Racepace ehitaks see maja paar aastat, kui sinu stiilis seda tööd tehaks. Raske on nii. Pigem on, jah. Aga vähemalt Angela naudib Nutella saia praegu. Või ta lihtsalt sööb Nutellat. Kõik täna chillivad, aga Sander teeb tööd, Jaan teeb tööd, Stepan breigib, tantsib, esineb veits. Isegi ei tea, mida ta teeb. Tahtis haiguslehte. Mees on korraga tahtmist täis ja eemaldab seintelt teipe. See on vale leid ka. Mida kuradid? Oot, mis sul siin toimus? Kõik on lahti. Ja see on minu viga ausalt, et ma tegelikult ei tahtnud. Kuule, sa toodad puhast sitta ikka. Ja vaata, kui Kermo läheb kettasse, siis on game over. Siis võib reaalselt siin koha peal asjad lõpetada. Et lõpetame saate ära. Ja Kermo on veel rahulikum vend kui Liina. Või tähendab, sorry, see Marilis. Marilis, jah. Ja kui Kermo ütleb, et sa toodad sitta, siis sa vist pigem toodad sitta või? Siis on tõesti nii. Ehitusel ma ei ole kunagi mitte sittagi aru saanud. Ausalt, Kuule, Karl, vaata, sellega on natuke jama, et iga kord, kui sa midagi ette võtad, sa toodad meile rohkem tööd, kui asi väärt on, nii et pigem ära tee midagi. Work smart, not hard. Ausalt öeldes ma selle peale mängisingi. Töötas väga hästi selles suhtes. Ja lõpuks nii televaatajad hääletavad ju. Kas tõesti arvatakse, et hääletatakse selle poolt, kes kõige rohkem töötab, ma sügavalt kahtlen. Ja. Siin saates ma ütleks küll, jah. Kes kõige asjalikumad on need? Ja kui sa tuled ikka huiama, sa saadki reaalselt, kas sind kikitakse välja või sa ei saagi mitte ühtegi asja. Sa saad aru, et ta kikiti töökohalt ära. Ta võttis siidri lahti. Ta samal ajal oli siidri. Ja lihtsalt naudib elu. Ta ikka tuli ikka puhkama, tuli ikka trollima lihtsalt siia. Lõngus, looderdis.
Sa ise ütlesid, et sa just täna looderdasid, noh. Kui sa ise looderd, sa ei saa teisele öelda, et ta on looderdis, ei või? Vist Racepass on nagu see high-end looderd. Top tüüp. Jah. Nii, et Rauno ja Angel ära jõuaks oma töölesanded ära, siis Liina ja Karl tulevad appi värvima. Karl hoiab värvipotsikut ja Liina värvib, et töö kiiremini sujuks. Täielik looder. Lamba ja laisklooma ristsugutis. Sa isegi mõtled, sa pead lihtsalt hoidma. Ja ma loodan, et ja ole olemas. Ei lähe ümber, kindlalt. Sul on üks ülesanne ja sa palun sa hakkama selle. Siuksed saamatud poisid ei meeldi mulle üldse. Aeg oleks äkki koju saata. Töömeest ei ole ka kindlasti. Karl ise küll nii ei arva. Miks Liina üksi töötab? Sa pidid värvipotti hoidma. Tegid räigelt tööda. Mis sa istud siin siis? Mul on kõik kontrolli all. Ta nagu ei viitsi mitte midagi. Ta isegi ei viitsi seda purki hoida, saad aru? Äkki see on juba nagu liiga lihtne töö Racepassi jaoks. Isegi värvipurgi hoidmine nagu võib-olla on nagu... Võib-olla liiga raske. Challenge ib teda võib-olla natuke. Ei, pigem ikka vähene. Pigem äkki liiga lihtne tööna. Ja mul meeldis enne, kuidas Kermo vaata rääkis, et tavai Liina, et tulge siis appi, on ju. Nagu Karl isegi kuulanud ka teda, saad aru? Ta oli täpselt see vend, kes istub koolis, vaata viimases pingis, et ta mingi, mis? Oota, kuule, mis tegema? Too mulle paberid. Paberid, tahad rullida või? Jaa. Okei. Selge. Kust ta sealt on? Ta siuke looderdis on tööl ka, et väga midagi ei teinud ja kui tegi, siis tegi ka ainult hullemaks teistele tööd rohkem juurde. Racepassi esimene töö. Vau, tõi paberit siis, jah? Tõi paberit, Liina. Super, aga nägid, kui vaevaliselt see tuli. Tüüp nagu tõusis püsti mingi reaalselt 10 sekundit mingi. Ta valmistus ette nagu selleks. Oot, sa tahad paberit või? Oleks vaja küll, jah. Kirjast mul värvi tilgub, noh. Paned pajad kinni, jah. Too, äkki saadki, äkki mul tilgub värvi. Vaata, kus kohas? Sealt näed. Seal, jah. Seal. Ei, seal. Rull seal. Approximately 10 hours later. Aitäh. Mul on värvitud juba, sõber. Mul on värvitud juba see. Oi. Ei lullu. Anna nüüd. Sorry. 2 hours later. Oi, sorry. Aitäh. Mul on värvitud juba, tegelikult. Et võid tagasi viia. Okei. Oi. Võid tagasi viia. Kuna Karl poiss on meil siin jalus, segab meie töö tegemist. Vabandust. Teeks nii, et saadaks ta kohtingule täna. See on kõva töömees, jah. Pole terve päev ei teinud mitte midagi, lihtsalt ei sai veel teidile ka minna. Tohkama ajab süke venna. Sa võid valida siis ühe tüdruku omal. Ükskõik. Saame kiiremini lahtisust. Nii, 1, 2, 3. Angela. Väga hea, Angela. Mis siin juhtus? Ma ei saa siin kust nagu alustada, mul on nagu see passiivne, agressiivne, aga samas ka rahulik lähenemine siis Kermo poolt oli siuke väga huvitav. Siuke vahva. Ja siis nüüd, et mitte midagi ei tee, saadetakse kohtingule, mis on tegelikult suht high IQ lüke. Sa saad eetris ilmselt rohkem aega, sa saad pildis olla, kõik seda. Tööd ka ei pea tegema, lähed teidile rahulikult. Mis siin toimub reaalselt? Ja siis sa valid Angela ka, mis oli muidugi Racepassi prioriteet vist algusest peale. Huvitav, mis Rauno sellest arvab? No ma ei usu, et Rauno. Sa ei saa aru, millest ma räägin. Oot, ta ei saa aru, millest sa räägid. Ei saa? Küsida käest. Saad aru, millest ma räägin? Sai vist. Vist ei saa? Mida pekki? Nagu, kas ta ei näe, et ma olen koos Raunoga või nagu, kas ta ei... Ma ei tea. Racepassi ei koti absoluutselt millega sa koos oled. Absoluutselt. Meil on vaja praegu neid Facebooki... Vaata seda meest. Meil on praegu vaja neid, vaata see Facebooki kommentaarid, vaata mis oli mingi tüübid, kes kommenteerivad, keda huvitab. Racepassi ei huvita reaalselt. Ma lootsingi selle peale, et kuidagi päevatähed õnnistavad mind, et meil on veel mingi võimalus vähekesi aega veeta. Nagu välk selgest taevast. Ma olen ausalt chillin nagu, ta teab lihtsalt, teeb ka DJ keikasid. Mis keikasid?
lambad teevadki rumalaid otsuseid. Saame rääkida muusikast äkki. On nagu seksikas. Mehed. Reaalselt, see on mehe naer, kes on nagu kettas. Rauno ei teadnud, mis asi on keika just, see on nagu selles mõttes, see on vist rohkem muusikute väljend ka või? Ei, see on jah, see on võib-olla andestatav, et ta ei tea, aga no samas kui, võib-olla naiskaga oleks siin nii palju rääkida, siis Angela käib DJ keikasi tegemas, aga ma ei tea, aga see on andestatav. Rauno küsib, et mis keikasi? Mis keikas? Tere tahaks reispassides niimoodi vist pasunasse koju üldse. See oli vale otsus, oleks võinud ikka koju saata ta. Mul oli hea meel, et ta jälle mind ei valinud, sest ma ei oleks tahtnud minna. Tunnen Angelale kaasa. Ma loodriga küll kuskil käia ei viitsi peale. Ma võin koju saata. Nii üksmeelset vastasseisu ei ole malevas veel nähtud. Kas Karlil on tõsi taga ja ta üritabki Angela Rauno vahele kiilu lüüa? Või provotseerib plahvatusohtlik olukordi lihtsalt lõbu pärast? Rauno sunnitud naeratus reedab, et ta on Karli olemasolust selgelt häiritud. Kui ma tunneks konkurentsi, siis see võib-olla tekitaks mingid emotsioone. Aga ma ei tunne mida, nii et... Ta oli küll natuke näost ära või nagu, et mis asja. No minna. Eks me õhtul räägime sellest, eks see näha ole, mis saama hakkab. Kas armukadedus lööb välja või ei ja kui armukaded on. Õhtul näeme, kallis! Tagasi tuled, siis tule üksi parem. Kas ta just sekund tagasi öelnud, kui meil poleks mingit emotsioone? Et kui ma tunneks konkurentsi, siis sa ei oleks nii rahul, aga ta ei tunne konkurentsi, siis ega tal on pohhu. Aga no jah, juba see viimane kommentaar reitis, et noh, tead, pigem ikka emotsioonid tekkisid vist. Aga saad aru, ma ei tea nüüd, kas Angelast nagu on see õige lüke. Ma arvan, sa oleks saanud ikkagi rahulikult ei öelda või noh, saad aru, ma arvan, iga mees oleks nagu suht siuke, et sa oled juba timminud siin, mis iganes, mitu episoodi on algusest peale põhimõtteliselt on ja siis nüüd ta läheb nagu teise mehega lihtsalt nagu, noh, ta teidile vaata noh. Eks sa ajaks nagu igat meest veits ketta, eriti kui sa oled reispassiga kuskil. Juba sellepärast, et ta on reispass, sellepärast nagu, et su naine nagu peab minema tema. See nagu kassiks ära. Nagu võib-olla Angela oleks saanud siin viisakalt kuidagi öelda, et kuule, sorry, aga nii on. Aga äkki saate formaati näinud ette. Aga võib-olla jah, siin ongi see, et võib-olla, et kui siis sulle öeldakse, siis sa pead minema. Ma ei tea, võib-olla minu arvust oleks nagu olnud viisakas, vähemalt Rauno suhtes. Ma ei pea, Rauno paneks 1-0 ära, ma arvan. Õhtul näeme. Ei näe. Ei näe või? Me oleme meelelahutusprogrammina. Oota, Rauno, ma ei tule siis või? Kuhu? Õhtul. Me läheme stripiklubisse. Sander oli tellinud mingi tüdrukud. Mina tulen ka. See on ikka meeste värk, ma tahaks naisi näppida ja pole saanud pikkugi panna, see on nagu raske. Varsti, kui teid panid läbi krohvi seinaga. Rauno siin äkki võits armukadel või midagi. Ei ole. Ära põe. Mina ei põegi. No aga mis sa rääkid siis? Head aega. Head aega. Nüüd on confirmed, nüüd on nagu saime kinnituse, et mees on kettas. Vaata jällegi ka siuke olukord on Rei, kus naine nagu tahab, sa ütleksid talle, et sa oled armukade natukene. Ta nagu pinnis tahab, et sa oleksid selle asja peale armukade, et otsib seda kinnitust. Ja Angela nagu praegu oli mingi, sa ei ole armukade või? Oled sa kindel või? Aga mis seletad siin? Me läheme minema või? Aga oled sa kindel, et sa armukade pole või? Bye! Ai, tšau, siis ma lähen reispassiga teedile. Sõbrad, Rauno on kettas. Rauno on kettas. Aga sellega sa üritasid veel kätte maksta selle Karliga, aga need... Kätte maksta, millega? Sander, mida sa teed? Saa aru, et ma ei ole huvitatud sinust, mille pärast mul on kätte maksta, ma ei saa nagu aru. Täiskasvanud naised ei pruugi aru saada, et patsis sikutamine on sinu viis tundeid avaldada. Marilis ütles, come on, Leina, mida sa teed? Tee nüüd õige otsus, et sa ju näed. No ja siis ma hakkasin vaatama kah. Sander on armunud, väga armunud. Ma siis tõesti nägin, et Sander üritab olla väga viisakas, korralik. Ta ei ole juba minu arust 3 päeva ennast täitsa täis joonud.
ja kõik ütlevad, et Sander kogu aeg naeratab, kui ma kuskilt tulen. Oota, ära jookse mulle eest ära. Mul on väiksed jalad, ma ei jõua järele. Väiksed jalad, aga suur perse. Öelge midagi tere. Oh my god, ma olen siuke tunne, ma jälle istun kuradi seal Lappes laivi saates ja ma lihtsalt kogen jälle seda kõike, no. Kas sul on kõik throwbackid käivad läbi? Mul on throwbackid praegu reaalselt. Kas sa Lappes laivi enam pole või? Ma ei tea. See oli pull tegelikult. Aga no mitte see osa vist, kus sa käisid. No, mis sa oskad öelda? Ma praegu mõtlengi, et mida ma nagu võiks öelda, aga ma tõesti. Sõnatu. Ma olen sõnatu. See väga vildaga. Oh my god. Nüüd sa pead ise ka tulema. Oh my god. Ei joo, mis siin toimub? Rauno peab just ettevaatik olema lõpuks ikkagi. Nagu Angela praegu ise kutsus ju. Okei, see ilmselt nagu ei tähenda midagi, ikka veits nagu, mida sa teed? Nüüd oleks kindlalt iga tüüp oleks nagu kettas. Jaa, nüüd juba oleks. Nüüd oleks juba iga tüüp kettas. Kui sa kutsud reispassi, kellega sa tahad eedile minna, kus enda kõrval istuma. Tule kiigu minuga. Ma kardan üksinda natuke. Rauno vaatab siis seda saadet nagu vaatas. Tea, mis tunded tal olid? Kees seest ilmselt. Kees? Ma arvan küll. Aga tal pidi suva olema. Jaa, no tal ongi, no suva no. See ei ole minu maitse, siuke lõngus. Oliivid. Sööd oliive või? Väga mitte. Aga mis on siuke toit, mida sa üldse ei söö? Vanaks läinud tussi ma ei söö. Fucking hell, bro. Reispass, sul on hea maitse. Jälle. Ma arvan, nagu tänane episood on siuke. Me lihtsalt paneme pausile, et te vaatate, kuidas me lihtsalt istume vaikuses ja ma arvan, vaikus praegu edastab rohkemaid nagu sõnu, emotsioone, kui me lihtsalt räägiks. Sa lubasid Türgist kaasa osta nagu seda, natuke seda pühaveelaadset toodet, et sa nagu nüüd tahaks kõrvadele panna. Kõrvadele püha vett. See on nii verdi. See on juba nii next level. Muidu nagu silmadele läks, vaata, nüüd on kõrvadele vaja. Mis siin just juhtus, no? No vaata, kuidas Angela reageerib sellele siis. Mis saaks tutvumiseks olla parem kui seltskonnamäng Ask 18+, mille pakki on alles jäetud ainult seksi küsimused. Kui paljudega peaks su kaaslane olema maganud, et see sind häiriks? Kui see on alla 5, siis kindlalt häirib juba. 10+, siis on nagu jumala chill. See on nice, sest et siis on kogemuste pagas juba, vaata. Alla 5, see on okk või? Ei, nagu saad aru, et reispassi naine peaks olema maganud rohkem kui 5 naisega vähemalt. Rohkem või? Rohkem, okei. Kui on alla 5, siis tema jaoks on see cancel. Sellepärast naine on maganud niivõrd väheste meestega, et tal puudub kogemus reispassi. Siis ta ei oska, jah. Reispassil on vaja ikkagi kogust, saad aru? Kogust ja kogemust. Ühes poosis, millise valiksid? Ma mõtlen, kas ma tahan jääda igavaks ja öelda lihtsalt koerapoos, või siis võrkkiiges. Võrkkiiges? Kinniseotult. Ei, lähme koerapoosiga. Nagu ta kujutab seda pilti. Jaa, ma vaatasin, ta läks pilk tuli vähe. Võrkkiiges. Kinniseotult. Oi. Tal on nagu silme ees, saad aru. Kas nagu peaks kuskile teatama, et selline vend on liikvel? Ma arvan, et alati nendeme kursis temaga. Mis sul on siis? Mille vahel sa valid praegu? Mis asja? Ma ei tea, ausalt, palun lähme edasi. Ei lähe, kindlalt ei lähe nagu. Koer, lusikas on ju, tavaline missionär. Tavaline, jääme tavalise. Käib, ei, me ei lähe, mis asja sa ajad? Peaksid, millise valiksid, ma ütlesin tavaline, jah. Kas te saate aru, et Reispass ütles me enne teedile minekut, äkki saame Angelaga nagu rääkida veits nendest DJ keikadest ja nendest asjast. Äkki midagi arutame, kuidas mingi palju siis tema küsib ja palju mina küsin. Mis mussi mängib. Mis nagu närve ajab vahepeal, mis mitte. Siis on see, et kuule, tavaline missionär on su lemmik. Kuule, käib putsi. Me ei lähe sellest küsimusest edasi, kas sa saad Sa ütled mulle, mis on sinu lemmik poos. Rauno on õnnelik praegu, ma arvan. Rauno seest, nagu saad aru, rahu läbib teda praegu, saad aru.
sulle pakutakse pornofilmis osalemist, mida näevad ainult USA elanikud. Ütle võimalikult reaalne hind, mille eest sa selle ära teeksid. Mitte mingi hinna eest. Mingi 5 sotti. Pohhi. Välimuse poolest ja nagu see jutt, mis sealt tuleb ja nagu ei... Teame hinda. Ehk siis Reispass teeks 5 sotti eest teeks pornofilmi ära. Ainult siis ta saaks ilusa naisega. Me ei tea seda tegelikult. Äkki tal on ilusad naised nagu selles mõttes, et ta oleks nõus pornovideot siis tegema ilusa naisega 5 soti eest. Teile Reispass oleks tasuta ka nõus nagu. On sulle ilusad tüdruku ja mis sa arvad, et sa keelduksid? Jah, ma isegi taha seda ette kujutada. Ja pane ära. Minu ja Eesti ühe tuntuma kokteilimeistri Kristo Toomingase koolitus. Ehk aitavad peened napsud veidi pingeid maandada. Osalised ei tea veel, mis neid ootab ja nad arvavad, et ilmselt on mängu sisenemas järjekordne jokker. Brigitte on tubli oma staffi, mida ta siis promab. Ta siis ikka lükkas saatesse ka. Mind ei ole kordagi kunagi kutsutud, ma ei ole selle asjaga väga kursis, kuidas asi välja näeb siis kokteilikoolitused. Ma ostan mingisuguse Brigitte video ja siis teeme... Brigitte, ma esitan sulle arve pärast, et me siin sellest räägime. See on aus. Aga teed kokteili, koos saad mingi... Saad mingi pakikese ja siis nad näitavad ette sulle, kuidas asi käib. Videoga mingisuguse. Jaa, vist küll. No teeme ära. Sina oled nõrgim lüli, palun lahku. Mis on sul kõige suurem vale, et saada naine voodisse? Mul suur Me teame, mis sa paned siis vaata. Aitab küll, lõpetame selle diskussiooni enne, kui jutt päris kiusamise mõõtme võtab. Tere tulemast Kiviturismi tallu, kallikesed! Me tahame, et te lahkute siit vähemalt baasteadmistega, eks ju, kuidas teha. Jah, seda kindlasti ka. Minu stiilis kokteilid on lihtsalt, et paned rummi või viina ja mingit mahla peale või spraiti. Vaata, lakkuda tuleb ka stiilselt ikka. Kuule, tuleb ikka nautida. Sa oled nagu vana paarmene, et olasid vähem. Aga noh. Ei ole siin raisata midagi. Väga hea, ja nüüd läheb šeikimiseks. See sama nägu, kui sa šeigid, vaadake nüüd kõik neid nägusid. See sama nägu, kui sa seksid ka. Et see on paarmane seksi nägu. Seksi nägu. Brigitte. Brigitte, nüüd me siis teame. Nüüd me siis teame kõik, millise näoga on Brigitte. Ta mingi, tee minuga midagi. Sellesse klaasi on vee jaoks ruumi jäetud küll ainult värvi pärast. Super Segu 7 on ikka sattunud ette. Bullfrog on selle joogi nimi ja seal on 5 erinevat alkoholi. Maitseb väga hea, aga hommikul enam ei ole nii hea. Kui me tahate mojitot või Sex on the Beachi? Kõike korraga. Sex on the Beach, Sander, soovid sa kohe kommenteerida? Ei meeldi. Pärnu ei meeldi liiv. Minu arust ka ülehinnatud. Bassein ja rand on 2 ülehinnatud seksimise kohta. Kindlasti. Nagu Sander ja Brigitte oli praegu mingi moment. Ja, ma olen nõus. Ja, mulle ka ei meeldi. Liiv sakib. Liiv, ei, basseinid nagu trash. Väga veider nagu olukord, kus nagu momenti share'ida. Ja nüüd läheb šeikimus. Ja naeratage. Väga hea, tuleb. Brigittele on alati selline kiisu nägu. Seal ei olnud alkoholi maitset tunda, mis ma eluaeg on närvidel käinud. Ja siis ma jõin vabalt ära nagu limonaadi jooksu ja hakkas pähe korralikult ka. Tegelikult alkoholi kogus oli päris suur. Järgmine jook on meil siis mojito. Seda saame teha ka alkoholivabasid. Ja. Tuleb ainult ära jätta rumm ja kogu lugu. Kas gin toonik või viin ja mahl ja õlu. Aga jah, vahepeal fancysid jooke juua ka päris mõnus. Mullivett, miks nagu see aura tegelikult hea on? Kuna ta on nagu tugeva mulliga ja siis kokteili sees on ja nagu näha, et tegelikult see vett tuleb nii vähe. Jah, ehk võib tegelikult panna ju veel. Mulle ka seda põõsast. Oota, ma ei saanud. Ja põmm, ja ongi otsas see. Vaadake seda pilti praegu. Rauno võtab lonksu. Äkki ta tehti virgin. Äkki tehti virgin. Ma juba mõtlesin, Rauno slippis. Kui ikka ütleb, et ei joo, siis ma loodan, et see on virgin. Ja nüüd ütlesid, vaata, saab jätad rummi ära ja siis saab nagu... Sinna on niidukit vaja, see põõsas on vaja ära viita. Tahaks ka nagu kõrgemas klassis juua ikka. Mis te seletate, proovige minu, mulle tuli ka. Vanaisa sünnipäeval võtaks viina pitsist, aga noortepeol ikkagi jääks kokside juurde, jah. Ja nägu vähe, läks. Nii, tubli. Mida sa Sandrile seda nägu näitad? Kokteilikoolitus oli väga hea. Sinna läksin kaine, tagasi tulin mäluspeaga. Tööpäevast väsinud, kuid kokteilide abil lõõgastunud malevlased suunduvad tagasi Kört Pärtlile. Õhus ja õhk kuumast testosteroonist paks.
kuidas nad küll sellega toime tulevad? Eriti mehed, kes mõtlevad seksile 6 korda rohkem kui naised. Need kaamerad ka ongi ainuke asi, mis siin takistab võib-olla täitsa vabalt tundmast. Aga nüüd on aeg koguneda hommikusöögilauda. Alates Karli saabumisest on õhk pingetest nii paks, et selle purustamiseks tuleks välja tuua juba kirves. Nüüd on see koht, kus tuleb kõik tunded otsekoheselt välja öelda. Eilne date on ja oli fun. Sitta loopida, see on ka fun. Võiksidki terve elu sitta loopida siis. Ma mõtlesin, ma olen nagu selle saate nagu madalaim tase, vaata, et oma lollid naljadega ütlen halvasti ja mis iganes, aga siis tuli Nendertal, kes on nagu eelaegne nagu idioot lihtsalt peast. Pane seda pahaks. No ärme nüüd Karliga niimoodi. Mis mõttes naised sünnitavad ju ja naised hoolitsevad laste eest, nad tegelikult on nagu loodud sitta koristamisel. Oot. Vaata kõik naised on mingi oot. Riita on mingi reis pass, okei. Sind häiris sama asi, mis mind mul on. Ma arvan, häiris küll, jah. Nagu, ma lihtsalt, ma ei tea, ma ise istuks seal niimoodi, ala ma oleks reispass. Sa ei ole reispass, aga kujuta ette, et sa oled reispass. Portek video aine. Ma nagu kujutan ette, ma olen reispass ja siis tuleb mingi Sander mulle ütlema, et ma olen räme neandertaal, nagu räme debiil ja mingi rämedalt solvab. Ma arvan, et sinu puhul sa oleks üle laua hüpanud ja niisest oleks olnud. Jah, vaata, mingid selliseid kommentaare võib jagada, aga päris niimoodi otse, et ma ei tea, nagu selles mõttes respekt Karlile, et ta nagu täitsa lihtsalt istus, tal on jumala pohhu. Sandril on nagu õigus. Ta nagu üritas reispassi nii maatasa teha, et ta lõpuks saaks Liina nagu, et ta tõuseks nagu Liina, selles pedestaalil tõuseks nagu kõrgemale. Ennast nagu esile tõsta, jah. Ma ei tea, Sander, ma oled sa normaalne vend või ei ole või? Ei tea, Sina võid öelda, lihtsalt nagu mõtled kõik grupiga nagu vaata ühele vennale puid panna, kõik said aru, et mitte vähker Reispass on ja Reispass tegigi seda, teeb seda nagu content'i jaoks. Võib-olla natuke inetu, aga no Reispass vaata ei lapi ka midagi, ta pani nagu järgmise lause see, et naised oletegi loodud sitta koristama. Seda ei koti absoluutselt. Aga Liina, ma küsin su käest lihtsalt otse. Kas nüüd, kui Karl näitas, kuidas üks mees võib käituda, pehmenesid su tunded ja emotsioonid veidi ka Sandri suunas? Sander, enne hommikusöögi algust sa ütlesid mulle, et sa tahad veidikene tähelepanu. Nüüd hakkab naiseks paluma. Ei, ma naiseks veel ei palu. Kui ma väljendasin oma pahameelt Liina suhtes, ja ta ei tekita muus vastikust, ma sõnastasin ennast valesti. Nii et anna andeks selle eest, et ma nii valesti ütlesin. Sinu tõredus tekitas minus halba enesetunnet, mida ma väärin, et anna andeks. See oli väga armas. Saad andeks. Ja sul on ilus kleit täna, nii et väga ilus. Te olete nii pinged. Varem ta ju väitis, et tema ei vabanda ja ta ongi selline mees, et ta lihtsalt ei näe endas süüd. Aga näed, mees on muutunud, 2 päeva on kaine olnud ja uskumatune. Mis küll võiks toimuda paaride vahetusel? Kas tõesti on Liina ja Sander teineteist taas leidmas? 2 senise paari kõrvale tekib sel juhul 3, kes hakkab konkureerima 10 000 eurole. Noored valmistuvad vahetuseks, nii kaua vaatame meie Kermoga üle viimased tööd. Tegelikult olid kõik väga tublid, see tööpäev oli lihtsalt kõikidest päevadest kõige pikem ja kõige töisem. Peaaegu kõigile 10 punkti. Jaan ja Mari-Liis tegid seda seina, viimane kiht ka seinvärvi. Nad on ikka väga tublid selles mõttes, et kindlasti üks mu lemmikpaaridest. Hakendega tegelesid siis Stepan, Laura ja duole lisandus 3. Sander. Ja olid väga tublid töökad. Liina ja Karl. Ja see Karl oli rohkem tüliks meile kui abiks, ausalt öeldes. Kuidas Liina hakkama sai muuses? Liina sai hästi hakkama. Näiteks Liina lõpetaski seda riiuli värvimist ja veel laeliiste putitas. Ja viimaseks Angela ja Rauno. Meie jalge all on siis nende üks viimastest töötulemustest. Paistab ilus. Ja, tegelikult on juba näha ka, et on niisugust nagu tiimitunnetust tunda, et tööpäeva lõpus nagu teised vabad, kes varem lõpetavad, tulevad järgmistel appi ja niisugune ühine motivatsioon on see ikkagi nagu valmis jõuda. Ma tahan ühte asja lisada, nagu vaata, et saadet hakati tegema ilmselt enne, siis vaata, valiti mingisugune ehitusfirma enne. Mõtle, kui tähtis on nagu see, et kui sa saad ehitusfirma endale, nagu see hetkel neil seal on, see on nagu üks tüüp, nagu siin antud hetkel on Kermo, kes nagu räägib väga hästi. Ei karda kaamerat, oskab rääkida, aga tal on nagu hea rääkida, sest ta teab, millest ta räägib. Ja vaata, milline hääl tal on. Rahustab. Mees analüüsib, mees räägib ja mõtle, palju sa annab saatele juurde tegelikult. Oskab kokku võtta asju, paneb puid ka veel samal ajal. Veits elab kaasa inimestele. Kermo super. Reast, Kermo peab kandideerima selle 10 000 peale, see ei ole okei. Kui me saaks hääletada Kermo poolt, me hääletaks Kermo poolt.
Reaalselt. Meil on jäänud vaid 2 saadet. Nüüd on aeg vaadata, kas raske töö tõesti aitab armusuhteid luua. Jaan ja Mari-Liis, vaevalt teie oleksite ilma armastuse malevata kokku saanud. Meil see kohe kuidagi sujus. Oleksite seda arvanud? Ei, nii ootamata. Angela ja Rauno, kuidas see lugu teiega on? Mina pidin 4 päeva tööd tegema ja siis tuli armastus. Laura ja Stepan, teie olete ka mõlemad öelnud, et teil on koos mõnus, aga armusuhet siit ei ole ega ka tule. Laura, sina ilmselt leiad armastuse väljapool saadet. Sina lähed koju. Ole hea ja paki oma asjad. Eks see natuke kurb oli ikka, aga samas nii võib juhtuda siin saates. Nagu tekiks korra külmavärin. Ongi nii või? Nagu selles ma just tahtsin öelda, et nagu ma väga, või noh, see oli tulemas tegelikult, ei või? Stepan on vaata algusest peale, nad võib-olla teda niimoodi nii kohe suvalt ära ei saadeta, aga minu jaoks see võib-olla ei ole nii suur üllatus. Aga noh, jah, kahju on ikka sellest, tegi veits contenti ja F in the chat. Stepan lihtsalt nagu friendzone'iti vist üsna kiirelt ära. Kähku vist ära. Eks tal ei olnud varianti ka. Tal ei olnud vist varianti ka. Ta ei üritanud ka väga niimoodi. Ta ei väga, tegi pulli veits. Stepan, step up no. Step up your game. Olukord on taas väga põnev. 5 meest, 3 naist ja täna teevad esimesena valiku mehed. Karl. Angela. Talle meeldib tekitada selliseid pingeid, kui enne Karli tulekut meil oli selline korralik supp, selline janka on väga maitsev ja rahulikult podises seal pliidi peal. Ja siis tuleb Karl, ta kõigepealt situb sisse sinna ja siis ta hakkab keerama seda niimoodi, et see lendab seintele igale poole. Ma keeldun. Sander, nüüd on sinu kord valida. See valik on nii raske. Aga ma ikka valin oma lemmiku. Liina, kas sa oled valmis mulle uut võimalust andma? Kas sa annad Sandrile uue võimaluse? No ilmselgelt ma tahan, et Liina nagu oleks minuga. See on nagu olnud eesmärk esimesest päevast. Ma olen näinud sind heast küljest nüüd ja ma annan sulle uue võimaluse. Lambist külmavärinalt, ma isegi ei tee seda meelega. Ta on jäänud tegelikult saate algusest peale, on jäänud oma otsusele kindlaks, tal on meeldinud Liina. Ma arvan, et Sandrist ei tuleks mitte kunagi näiteks reeturit või ma ei usu, et Sander oleks selline, kes suhtes ka petaks. Aitäh sulle, Liina. Super. Robin, see rong on läinud juba. See on läinud. See on läinud. Unustame selle teema või? Unustame. See on nüüd ametlikult. Tegeleme nüüd uute asjadega. Nüüd see on ametlikult kinni. Kõik. Okei. Finitone. Ära rääkisid. Jaan, kes on sinu valik? Mari-Liis. Jah. Jaan algsid contenti teha, ta tuleb siin ette. Angela. See oleks päris hea content olnud. Rauno. Armas Angela. Armas Angela. Stepan ja Karl. Teie aga kolite telki. Loodan, et te jääte ootama. Põnevaid üllatusi on veel tulemas. Mine sa tea, äkki saabub teile täna siia armastuse malevasse ka pruudikandidaat. Kõigepealt tuleb ära saata Laura, kelle teekond malevas jäi lühikeseks. Saabudes veidi trotsi täis ja üleolevalt käitunud Haapsalu neiu võitis kiiresti kõikide südamed ja malev jääb teda igatsema. Hästi tore on olnud ja tiim on lahe ja töö on lahe ja sain mugavustsoonist täiesti välja. Aga ma meestest tavaliselt puudust ei tunne. Õige mees tuleb ise minuni. Siis jääbki vaid oodata, kuni prints valgel hobusel kohale ratsutab. Ja siis teeb tööd, näeb vaeva ja siis tuleb armastus. Lihtsalt mitu korda ta on, paneme lihtsalt kirja selle, keegi lugege kokku. Samas me ei saa põliseda, sest me oleme need põhivennad, kes kogu aeg ütleb super, aitäh sulle. Seekord me ütlesime päris vähe seda. Ma olen uhke. Ja no lõpus nüüd Liinat tänasin korras. Noh, selline pööre siis. Oota, kas me siis veel ei tule videot pühapäeval? Pühapäeval tuleb siis muusikavideo, sõbrad. Kas see läheb ka premeeri? Ma arvan küll, jah. Ma arvan küll ja panen premeeri. See muidugi, see on suht lühike, aga las ta tuleb siis premeerist. Jah, armastus malev, kas ta nii ole, veel 2 episoodi. Reispass jällegist ei muutunud. Ma lihtsalt lootsin, Andrei, aga no sa näed, ta ei muutunud. Ei, see ei, jah. Aga vähemalt, kui me võtame midagi positiivset kaasa siit osas, siis on see, et sa said aasta bängeri tiitli. Aasta bänger. Ja mõõtetud poisike tegi oma töö ära. Tegi oma töö. Nüüd on vaja oma tööd teha ka Eesti Laulul, mis nüüd saab lool. Pre-save'iga ka seda veel, kui te jõuate. See tähendaks minu jaoks väga palju. Ja siis homme on
Eesti Laul, kindlasti vaadake ja hääletage ja tulge ka laivi, me teeme laivi. Hän sul ütlema, Andrei, lihtsalt ma ei taha seda tiitlist ära võtta kuidagi või midagi sellist. See häälte vahe. No nii, mis nüüd häälte vahe? Sinu ja Petrice lugude vahel oli jälle mäekõrgune, Andrei. Jaa! No Petrice, vaata meil oli kokku, me tegime hääletus, telefonil sai jälle hääletada. Petrice laul Õnne vahel, mis on nüüd hiljutine bäng, mis on veits vähem väljas olnud. No meil oli 28 000 hääletajat, sina said 27 000 midagi endale. 900. Ja siis 1500 jäi nagu... No see on ülekaalukas võit. See on, Andrei, see on suur, see on jälle mäekõrgune. Väga aus, sa teed head asja, see saab nagu tasutud, ära muretse. Mingi kuulake mõttetu poisikest käes pärast seda videot. Aga jah, homme see Eesti Laul, jällegi tuletan meelde, igaks juhuks, kui teil juba meelest ära läks. Ja Mustreede seil -50 kuni kella 9-ni, kasuta koodi Mustreede50, saad -50 alla kuni kella 9-ni. Merch on siis koostöös Arcade Worldiga, tšekkige nende website'i ja siis jälgige neid. Aga egas midagi, ma arvan, et siinkohal võime otsad kokku tõmmata, kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et sa siis järgmist armastusmalevat maha ei magaks, aga seni olge tublid, näeme teiega Eesti Laulul. Tšau, baka. Ostke mertsi. Tšau, baka. See pigem on siisutu, mis asi või kes see selline siisulooja on. Vaata, kui vana ta on. Mõttetu poisike, see pigem on siisutu.